täna uurime seda, mida arvavad filmitegijad eelmise aasta filmi tegemisest ja filmiprotsessist. Koos tehes tuleb rohkem ideesid. Kuidas filmi teha? Kuidas materjalida? See nagu arendas seda, et me julgeme rohkem kaameras olla. Koostööd ja et on lõpus koos töötada. Koostööd tegema. Mina õppisin enne aasta, kuidas filmi protsess käib. Ja seda, miks nad soovitavad inimestel võtta osa selle aasta filmifestivalist. Sest see oli väga lõbus ning seal sai teha hästi palju asju. Ja teil on võimalus võita midagi. Sest võib võita ohinde ja reise erinevatele kohtadele. Ja siis see võib nagu teistega paremini koostööd tegema ja läbi saama. Siis te peale enda filmi nägemisse saad teiste filmi näha. Et sõpradega igal pool huvitavates kohtades ringi käia. Et kõik koos teha midagi hästi lõbusat ja mis võib välja tulla väga äge. Mina usun, et Jõpra kooli õpilasesindus õppis eelmise filmi tegemisel, et kuidas teha paremat koostööd, mida tähendab üldse filmi tegemine. Nad mõtlesid ise välja stsenaariumi, panid selle kirja, tegime ühe laagri, siis õppisid kindlasti oma aega planeerima ja õnneks ka tuli nii hea film, et võitsid parima mängufilmi auhinna. Ja ma usun, et nad said väga suure edu elamuse, et midagi, mida nad tegid, mille kallal nad vaeva nägid, et see tasus ennast ära. Ja soovitan kindlasti teistele õpilastele ka selles filmifestivalist osa võtta.